はい、皆さんこんにちは、ニルダです。それでは始めていきましょう。ここ何回かずっと個人クエストをやってたんですけども、今回からまたメインクエストの方に戻っていきます。メインクエストの方は、ここで眠れる深淵が終了したところで終わっていましたね。ですので、今回はその続きからっていう形になります。今回プレイするクエストはこちらの通りです。今回解説する内容はこの通りです。それじゃあまず、作戦会議を招集するところからになりますね。It's time to plan our next attack. What's the state of the Inquisition? Our alliance with Orlais holds. For the present. They'll send aid on request. And your actions at Adamant denied Corypheus his army of pet demons. With Orlais' support, our numbers match his. Corypheus' followers must be panicking. My agents agree. Our victories have shaken his disciples. はい。オーレの協力がまず得られて、グレイウォーデンも、悪魔の儀式から解放して、コリーフィウスは悪魔の力を利用できなくなったんですよね。で、コリーフィウスが動揺してるうちに、次の一手を打ちたいとこですけど、格好の的になるだろう。That's what we want. Demoralized soldiers fall first. Where is Corypheus now? After Adamant, Corypheus uprooted his major strongholds and sent them marching south to the Arbor Wilds. His army clearly wasn't prepared to flee. Our victories have them on the defensive. なるほど。だいぶこっちが有利に進んでるみたいですね。とどめを刺す時が来た。We strike Corypheus now, while his people are reeling. If he's hiding in the Arbor Wilds, that's where we finish him. But what is Corypheus doing in such a remote area? His people have been ransacking elven ruins since Haven. We believe he seeks more. What he hopes to find, however, continues to elude us. Which should surprise no one. モリガン、どうしたの？ Fortunately, I can assist. なんかモリガンが知ってるのかな？どうぞ続けてくれ。You have my attention, Lady Morrigan. What Corypheus seeks in those forgotten woods is as ancient as it is dangerous. Which is? 'Tis best if I show you. This is an Illuvian, an elven artifact from a time long before their empire was lost to human greed. I restored this one at great cost, but another lies within the Arbor Wilds. That is what Corypheus seeks. なるほど。コリーフィウスはこのエルヴィアンっていうのを探して、アーバー荒野をうろうろしてるんですかね。エルフの遺物。This belonged to my people. I found legends of an elven temple within the Arbor Wilds. Untouched. It proved too dangerous to approach, and thus I turned elsewhere to find my prize. If Corypheus has turned southward, he could succeed where I failed. The Illuvian would be his. What does it do? A more appropriate question would be, where does it lead? 入ってっちゃった。どこ行っちゃうんだろう。なんだここは。If this place once had a name, it has long been lost. なんかエルフの遺跡っぽい感じもしないでもないけど。なんか同じようななんか鏡みたいなのがいっぱいあるね。I call it the Crossroads, a place where all Illuvians join, wherever they might be.
はい。これは危険なものなのかな？ Is this place dangerous? It feels. Unnatural, yes. We are, however, in no immediate peril. The ancient elves left no roads, only ruins hidden in far-flung corners. This is how they traveled between them. As you can see, most of the mirrors are dark, broken, corrupted, or unusable. As for the rest, a few can be opened from this side, but only a few. はい。で今、モリガンの説明にあったこのエルフィアンっていう鏡みたいなものなんですけども、実はこれは、このドラゴンエイジシリーズを通して出てくる、アイテムなんですね。一作目のオリジンズでは、ダウンロードコンテンツのウィッチハントっていうもので、このモリガンがですね、このエルヴィアンを使っている描写があるんですね。それから2にもこのエルヴィアンっていうのがやはり出てきていますね。このエルヴィアンは、アーラさんのエルフたちが使っていた、移動通信手段なんですね。今、モリガンも言ってましたけども、アーラさんのエルフたちは都市の間を移動する際に、道路を通っていくのではなくてですね、このエルヴィアンを使って移動していたそうですね。現在はこのエルヴィアンはほとんど破壊されて機能してないんですけれども、まだ使えるものが残っているということらしいです。それでゲームに戻ってきますけど、それをじゃあどうするんですかね。どうやってここを見つけたんだ？ How did you find out about this place? My travels have led me to many strange destinations, Inquisitor. Once, they led me here. It offered sanctuary. Sanctuary? Not all the mirrors lead back to our world. The ancients were nothing if not resourceful. はいはい。それはどういう意味だ？ If they don't lead back to our world, then. Places between, like this one. I can describe it no better. For a time, I had a safe place to raise my son. But only for a time. One cannot remain in between forever. はい。これはデータの引き継ぎをしてるからなんですけども、一作目の終盤である儀式を行うと、モリガンは子供を身ごもるんですね。で、その生まれてきた子供を、この狭間の世界でモリガンはしばらく育てていたっていうことですね。それで、こちらから開ける。What do you mean a few can be opened from this side? Some of the Illuvians have been left unlocked, like doors accidentally left ajar. All others are closed. They can be opened only from beyond. Opened how? With a key. 鍵なの？鍵を持っているのか？ I suppose you have such a key. The key can be many things. Each Illuvian is different. I have knowledge as well as power. Often that is enough. いやもうなんか一作目からそうなんですけど、モリガンって本当いろんなことしてますよね。じゃあこのエルビアンをコリーフュースが望んでるんですかね。Corypheus wants to come here. This is not the Fade, but it is very close. Someone with enough power could tear down the ancient barriers. And enter the Fade in the flesh, like Corypheus wanted to do with the anchor. He learned of the Illuvian in the Arbor Wilds as I did. He marshals the last of his forces to reach it. You have made Corypheus desperate, Inquisitor. We must work together to stop him, and soon.はい。どうやら、コリーフュースはオーブを使って、ベイルを破壊しようと最初してたんですけども、それは主人公に偶然阻まれてしまったんで、他の方法でフェードに入ろうとしてるんですね。それでコリーフュースはこのエルビアンに目をつけて、このエルビアンを通ってフェードに入ろうとしてるのかもしれないですね。そのために、古代エルフの遺跡があるアーバー荒野に向かったのかもしれないですね。
それじゃあクエスト進めていきましょう。それじゃあ戦略テーブルの方に戻ってきたんですけど、これですね。高慢がもたらしたもの。このクエストを進めていきますね。With an Illuvion, Corypheus could cross into the Fade in the flesh. Indeed, the Inquisitor can attest that these artifacts still work if one knows how to use them. What happens when Corypheus enters the Fade? Why, he will gain his heart's desire and take the power of a god. Or, and this is more likely, the lunatic will unleash forces that tear the world apart. うん。めちゃくちゃやばい状況じゃん、それって。やつを止める理由が増えたね。I won't allow it. I can't. Indeed, should Corypheus succeed, do not doubt you would be first to feel his holy wrath. まあな、 Pardon me, but does this mean everything's lost unless we get to the Illuvian before him? Corypheus has a head start, no matter how quickly our army moves. We should gather our allies before we march. Can we wait for them? We should send our spies ahead to the Arbor Wilds. Without support from the soldiers, you'd lose half of them. Then what should we do? どうしようかね。まあみんなで協力して動こうよ、そしたら。You overcome it. All three of you together. Josephine, have our allies send scouts to meet us in the wilds. Leliana, your fastest agents will join them. Together, we'll have enough spies to slow down Corypheus's army until Cullen's soldiers arrive. Such confidence. But the Arbor Wilds are not so kind to visitors. Old elven magic lingers in those woods. We'd be remiss to not take advantage of your knowledge, Lady Morgan. Please lend us your expertise. 'Tis why I came here, although it is good to see its value recognized. Any further instructions, Inquisitor? まあでも苦戦しそうだな、だいぶ。苦しい戦いになりそうだ。We've embarked on a quest that ends in facing the most powerful monster in all Thedas. Do get a good night's sleep. As you wish. We'll hound Corypheus in the wilds before he can find the temple or this Illuvion. コリフィウスがエルヴィアンを手にする前に、阻止しようって話ですよね。じゃあ早速これで進めていきましょうかね。Inquisitor, How goes the battle, Captain? the Red Templars fall beneath our blades, your worship. Commander Cullen says they're nearly finished. Our scouts saw Corypheus traveling towards an elven ruin to the north. We can clear you a path through his armies.
コリー・フュースが自らエルフの遺跡に向かってんの？それ本当かな。それだけかな。So all you have to do is fend off Corypheus's worst zealots until I've returned. We shall not flinch, your worship, not a one of us. Andraste guide you, Inquisitor. I wonder, is it Andraste your soldiers invoke during battle, or does a more immediate name come to their lips? いや、でも別に主人公は創造主じゃないから。They show me respect, Morrigan. No one mistakes me for the Maker. True, you are far more likely to come to their aid than a chantry fable, but I digress. If your scouts report accurately, I believe these ruins to be the Temple of Mathal. Which is? A place of worship out of elven legend. If Corypheus seeks it, then the Illuvian he covets lies within. 花火で負ける Let us hope we reach this temple before the entire forest is reduced to ash. はい。ということで、壮大なムービーっぽいのが入った後なんですけど、アバ荒野を抜けて、エルフの、古代遺跡の方に、ミサールの神殿でしたっけね。に向かっていくってことですね。あれ女帝が来てますね。仙人が来てる。We are gladdened to see you, Herald. わざわざ来てくれたの。 This day will be recalled for ages. We are privileged to witness the fulfillment of the Inquisition's purpose. わざわざ来てくれたんだ。こちらこそ光栄だ。 The sight of our Orlesian allies risking their lives here humbles me. Your worthy cause would have friends, even if we did not will it. Men and women of faith serve you. Their favor is no less than our own. Their service no less dear. With Orlais at your side, we will see you victorious against Corypheus. May you walk in the light. なんとわざわざ来てくれたとはね。 I hear this Eluvian lies in a temple nearby. That's where the fighting will be worst. Andraste keep you safe. 一緒に来るか。いや、さすがにそれはないだろ。Are you sure you don't want to grab a sword and wade in? I shall remain where I'm of some use, your worship, if it's all the same. ですよね。 Good luck. 行ってきますね。そしたらね。ということで、他のね、勢力も協力してくれるってことなんで、早速向かっていきたいと思うんですけど、どこ行けばいいんだ？ここか。まっすぐ進んでいけばいいのかな。なんかいかにもファンタジー映画とかゲームに出てきそうな、なんか森ですよね。何もなければね、すごく美しい森なんでしょうけど、まあ、今回はね、ここで戦っていかなくちゃいけないわけなんで、早速、いますね。あれは赤いテンプル騎士かな？コリーフュースの、手下たちですね。じゃあこれ片付けながら、奥に向かっていきましょう。はい。で、一番奥ですね。アーバー荒野の奥に来まして、多分これで、ミサールの城に入れるんですけども、カレンがちゃんと戦ってますね、ここで。多分こいつらを一掃すると中に入れるように、なると思うんですけど、おっと、この辺の敵だったらそれほど苦戦することはないのかなと思うんですけど、ちゃんとね、しっかり準備していけば。ここら辺の敵はじゃあ、済んだかな。カレンさん。ちゃんと戦ってるんだね。そしたら、神殿の方に、入っていこうかと思います。だいぶね、ちょっと戦闘で時間取られちゃったんですけど、ここですね、ミサールの神殿。多分この中にコリーフュース入っていったんだと思いますね。入ってきますかね。There. That must be the Temple of Mathal. Be ready. Corypheus will be there.
I hear fighting ahead. 大ボスが、ラスボスがわざわざやってくるなんて。Namilana Sabanale. They still think to fight us, Master. お、ポリ出てきた。 These are but remnants. They will not keep us from the Well of Sorrows. Well of Sorrows. 悲哀の泉？なんだ悲哀の泉。Be honored. Witness death at the hands of a new god. この人たち誰なんだ。なんかの結界を破ろうとした人がいるんですね。今のコリフュースにもダメージ入ったよな。まあでもコリフュースはな、不死だからな、今のところ。あれはテンプル騎士のサムスンかな。んだよ。いや、来たね。どうしちゃったの？キモい。It cannot be. Across the bridge, now! コリーフュースこうやってあれするんだ。復活するんだ。なんかアーチデンモン逃げてきてるし。ダメじゃん。早く死ぬて。At last, Mathal's sanctum. Let us proceed before Corypheus interferes. You said Corypheus wanted an Eluvian, but he mentioned a Well of Sorrows. Which is right? I am uncertain of what he referred to. 一体どっちなんだよ。エルヴィアンなのかよ。それともその悲哀の泉が目的なの？どっちなの？同じものなの？ Could they be the same? Could Eluvian translate into Well of Sorrows? No. It seems an Eluvian is not the prize Corypheus seeks. 話が違う。Yes, I was wrong. Does that please you? Whatever the Well of Sorrows might be, Corypheus seeks it, and thus you must keep it from his grasp. なんだ、モリガンも間違うことあるんだ。Let's find this well before Corypheus's people do. I want to know how Corypheus returned to life. We saw him die. And his life force passes on to any blighted creature, darkspawn, or Grey Warden. Then Corypheus can't really die. We'll find a way to stop him once we're done here. 'Tis strange. Archdemons possess the same ability, and still the Grey Wardens are able to slay them. Yet Corypheus they locked away. Perhaps they knew he could do this, but not how. やっぱりコリーフュースがね、不死身だっていうのは本当みたいですね。さっき聞かれましたしね。汚れを通して、ダークスポーンやグレイウォーデンにまた乗り移って復活してるみたいでしたけど。で、ここは、ミサールの神殿で、悲哀の泉ですね。エルビアンじゃなくて、悲哀の泉が本当の目的だったみたいですね。コリーフュースの。It appears the temple's magics are still strong. Ancient Elven. I can't make out much. Atishol vir Abalassan. It means enter the path of the Well of Sorrows.
There is something about knowledge, respectful or pure. Shivenen. Tis all I can translate. That it mentions the well is a good omen. まあもっとわかればいいんだけど。We're out of luck unless one of those temple elves drops a lexicon. Supplicants to Mithal would have first paid obeisance here. Following their path may aid entry. Perform a ritual to appease elven gods? Long dead or no, I don't like it. If need be, unless you wish to turn back, do not step any place you have stepped before. There can be no vacillation. This is where petitioners walked the path of their gods. It is where they paid fealty to the gods. I have seen it, in the Fade. Only the reverent were permitted to touch this ground, and only in solemn contemplation. ああ、じゃあ一筆書きの要素でここは、進んでいけばいいのかな。ちっちゃいギミックなんですかね。OK。ここでなんか変わったのかな。Yes. Let's continue. As you wish. これが何？今の一筆書きや儀式みたいなものなのかな。それで、人間の奥に迎えってんですけど、これは、コリーフュースの部下かな、ここで死んでるのは。どうやらこの神殿を守ってる、エルフがいるようですね。なんかさっきコリーフュースと一緒に爆発してましたけど。この遺跡をなんか守護してるエルフって一体何歳ぐらいなんだろう。 The Temple of Mithal, constructed in an age when elves, not men, dominated this land. Before the Imperium destroyed it. They believed Mithal a goddess of justice. Elves came here to request judgment after they proved their worth. Silence has reigned here for time beyond memory. ちょっとミサールについて後で解説しますね。この先かな。Hold them off! はい、サムソンの部下をじゃあ倒してば、さっきのはサムソンだったんですね。じゃあまずここのやつらを片付けちゃいますね。Come on, we might catch them. Hold a moment. While they rush ahead, this leads to our true destination. We should walk the petitioner's path as before. An army fights and dies for us. The longer we tarry, the more soldiers we lose outside. Let's jump down and be done with this place. In this case, I must agree with the witch. This is ancient ground, deserving of our respect. You see the urgency? We cannot find the Well of Sorrows unprepared. さっきテンプル騎士たちが開けた穴行けばですね、穴から進んでいけば、だいぶ短縮することできるんですけども、ショートカットですね、していけるんですけども、モリガンや、それからソラスの言うように、古代エルフに敬意を表して、儀式を、クリアして進んでいくこともできるんですね。それで、確かなのか。We don't know what's behind those doors. They might have a reason for going another way. Had they the option, they would have proceeded. That must lead to their goal. Their goal? Or yours? There is a danger to the natural order. Legends walked Thedas once, things of might and wonder. Their passing has left us all the lesser.
Corypheus would squander the ancient power of the well, I would have it restored. ちょっといまいちその、悲哀の泉っていうのが何なのかわかんないんですけど、なぜ信用しないといけないんだ。I should take your word that this is altruism and not hunger for power. Yes. Far easier to believe the Witch of the Wild's full of greed. Mankind blunders through the world, crushing what it does not understand. Elves, dragons, magic. The list is endless. We must stem the tide, or be left with nothing more than the mundane. This I know to be true. I read more in the first chamber than I revealed. It said a great boon is given to those who use the Well of Sorrows, but at a terrible price. 悲哀の泉を使うと恩恵は得られるけど、代償も伴うってことなんですね。恩恵と代償とは何だ？ What exactly did that altar say about the Well of Sorrows? Like most elven writing, it was insufferably vague. The term I deciphered was Halam Shivanas, the sweet sacrifice of duty. It implies the loss of something personal for duty's sake, yet for those who served at this temple, a worthwhile trade. なんかこうふわっとしてて意味がよくわかんないんですけど、自分が泉を求めているのか。Is your real goal the power inside this well? Yes, if that is the only way to preserve it. My priority is your cause, but if the opportunity arises to save this well, I am willing to pay the cost. And gain what? That is what we must discover. The rituals may point the way. はい。ということで、モリガンの目的も、悲哀の泉にあったみたいなんですけども、悲哀の泉がね、どんな恩恵を与えてくれるかちょっとよくわかんないですけど。で、ここ Will you abandon these rituals, Inquisitor? Think carefully. There is no return once we leap after the Templars. で、ここ降りていくと、ショートカットにはなるんですけども、エルフの儀式は無視することになるんですね。で、どうしようかな。今回は一応儀式、主人公もエルフですし、儀式をちゃんと行って、進んでいきたいなと思います。それで儀式って言っても、なんか大したことするわけじゃなくって、この一筆書きのところですね。これを、全部クリアする。このギミックを全部クリアしていく感じですね。多分ここと、ここと、この3箇所ですね。で、これに関しては、ただのギミックを解くだけなんで、動画の方では、省略しちゃおうと思います。はい、それじゃあですね、儀式を全部ちょっと終わらせてきました。で、3箇所あるところですね、これ全部終わらせてきたんですけど、これで、ミサールの神殿の奥の方にですね、進んでいけると思います。ちょっとね、めんどくさくはあるんですけども、パズルが苦手とか、あとはちょっと早くもうどんどん進めたいって人は、このテンプル騎士団が、開けた穴からですね、入っていくのも手かなと思います。それじゃあですね、こっちの方で合ってると思うんですけど、神殿洞窟に、入っていきたいと思います。これですね。'Tis not what I expected. What was this chamber used for? We're being watched. おっと、さっき、門のとこにいたエルフたちですね。You are unlike the other invaders. You have the features of those who call themselves Elven. You bear the mark of magic, which is familiar. How has this come to pass? What is your connection to those who first disturbed our slumber? オリフィウスたち、いつらは敵です。They are my enemies, as well as yours. I am called Abelas. We are sentinels,
tasked with standing against those who trespass on sacred ground. We wake only to fight, to preserve this place. Our numbers diminish with each invasion. I know what you seek. Like all who have come before you, you wish to drink from the Virabella-san. The place of the Way of Sorrows. He speaks of the well. It is not for you. It is not for any of you. はい。やっぱり、このエルフたちはこのミサールの神殿を守る、守護者みたいですね。スペシャル。ちょっと待ってくださいね。そしたらちょっと話を聞いてみましょう。本当に古代のエルフなのか。So, you're elves from ancient times, before the Tevinter Imperium destroyed Arlathan. The Shemlin did not destroy Arlathan. We Elven warred upon ourselves. By the time the doors to this sanctuary closed, our time was over. Wait, that's not right. What are you saying? You would not know truth. Shemlin history is as short as the pool of your years. What did the Imperium do then? Are you saying it wasn't a war? The war of carrion feasting upon a corpse, yes. We awaken only when called, and each time find the world more foreign than before. It is meaningless. We endure. The Virabella-san must be preserved. なんか衝撃の事実ですね。古代エルフはテビンターに滅ぼされたわけじゃなかったってことですかね。このエルフが言う話では。それはドリアもびっくりしますよね。泉とは何なのだ？ What is this Virabella-san exactly? It is a path. One walked only by those who toiled in Mithal's favor. He speaks of priests, perhaps. More than that, you need not know. はい。で、今、ミサールっていう名前が出てきましたね。この神殿もミサールの神殿ですけれども、ここでちょっとこのミサールについて少しだけ解説入れておきたいと思います。それで、ミサールをですね、話す前に、まず、エルフの神々について話をしなくちゃいけないんですね。というのは、ミサールっていうのは、エルフの神々の一人だからです。人間は、創造主を、神と仰いでますけれども、エルフたちはエルフたちで自分たちの神々がいるわけなんですね。このエルフの神々を、エルフたちの言葉でエヴァヌリスっていう風に呼んでいます。このエヴァヌリスはデイルズエルフの間ではクリエイターという風にも呼ばれています。このエヴァヌリスは5体の男性の神と4体の女性の神様から構成されています。そしてこのエヴァヌリスを率いているのは不正と復讐を司る男神エルガナンと母性と正義を司る守護神ミサールなんですね。エルフの信仰ではこのエルフの神々はフェードにある永遠の都エターナルシティに閉じ込められているっていう風にされています。人間がセダス大陸に現れる前、古代エルフがアーラ山で暮らしていた時代は、エヴァヌリスを信仰していたんですけれども、人間に奴隷にされてからエヴァヌリスへの信仰は衰退してしまいました。その後、デイルズエルフたちがそのエルフの神々への信仰を復活させて、デイルズエルフの間では今でもエルフの神々を信仰しています。ただ人間の町に住むエルフたちは、教会によってエルフの神々への信仰が禁じられているため、自分たちの神を崇拝することは許されていないんですね。それで、このエルフの神々、つまりエヴァヌリスがですね、実際どんな存在なのかとかですね、どういう経緯で永遠の都に閉じ込められてしまったのかっていうのは、このインクイジションの終盤と、それからダウンロードコンテンツ、招かれざる客で明らかになるとこなので、ネタバレを避けるために、あまり詳しくはちょっと説明しません。それで、ミサールなんですけれども、彼女は、不正と復讐を司る男神エルガナンと共に、エヴァヌリス、つまりエルフの神々を率いていた女神なんですね。ミサールは母性と愛、そして正義を司る神です。母親のような優しさを持つ女神としての側面と、恐ろしい復讐者としての側面を持っています。そして自分の民であるエルフたちを愛し守護していました。デイルズエルフたちが神の守護を必要とするときはよくこのミサールの名前を呼んだりしてますね。しかしこのミサールなんですけれども、実は大昔に殺害されています。ミサールを殺害したのはやはりエルフの神々の一人、フェンハレルだっていうふうに言われてるんですけれども、それはあくまでデイルズエルフに伝わる伝承でして、
実際に殺害された経緯や、現在ミサールがどうなっているかっていうのは、実は今後明らかになるんですね。では、ゲームの方に戻っていきましょう。せっかくソラス連れてきてるんで、ソラスにちょっと説得を頼んでみましょうかね。Solus, perhaps he'll listen to you. What shall I say, Inquisitor? Shall I sway him from a millennia of service by virtue of our shared blood? He clings to all that remains of his world, because he lacks the power to restore it. ソラス、説得もしてくれないのね。じゃあ主人公はエルフですから、エルフにあなたが必要だ。Our people have lost everything. They need you. They could learn from you. Our people? The ones we see in the forest, shadows wearing Valisleen. You are not my people. 何? And you have invaded our sanctum as readily as the Shemlin. We knew this place was sacred. We've respected it as best we could. I believe you. Trespassers you are, but you have followed rites of petition. You have shown respect to Mithal. If these others are enemies of yours, we will aid you in destroying them. When this is done, you shall be permitted to depart. And never return. This is our goal, is it not? There is no reason to fight these sentinels. Consider carefully. You must stop Corypheus, yes, but you may also need the well for your own. はい。そしたら、この守護者たちですね、センチネルですけども、彼らとこれで手を組むことができます。もちろん断ることもできるんですけど、断るとですね、敵対する感じになりますね。今回は、手を組もうにしておきましょう。I accept your offer. You will be guided to those you seek. As for the Vira Bellasan, it shall not be despoiled, even if I must destroy it myself. No! Morrigan! おっと、モリガン。飛んでっちゃって。はい。ということで、悲哀の泉のところに、向かっていくんですけれども、ちょっと時間も時間なんで、今回はここまでにしておきます。また次回はこの続きからやっていきたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。